d ass amenzu n yennayer 2976, aql-aɣ donc ass-akini le 12 janvier 2026, wagi d leḥsabat iṛumyen, leḥsabat-nneɣ 2976. D acu kan, akka teẓram nekkini stufaɣ, kullec ttarraɣ-t ar teḍsa, axaṭer ddunit d afares. Walaɣ di TikTok yiwen ixdem-d un message, yenna-d: "Ay aytmaten-nneɣ Leqbayel, kunwi aql-aken deg useggas n 2976, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim ma d Lmerruk ara yawin la coupe, la CAN neɣ xaṭi?" Nniɣ-as ad s-rreɣ, mačči yiwet la coupe ara awin, ad awin yiwet n les arbitres, tayeḍ n lkawlasa, akken s-qqaren s taɛrabt. Wwin kullec. Nekni, lḥemdullah, yeɛni, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, honnêtement, lḥemdullah, imi ur tɛedda ara terbaɛt-nneɣ ɣer les demi-finales. Mačči d tuffɣa ur bɣiɣ ara ad terbeḥ tmurt-nneɣ, bɣiɣ ad terbeḥ. Mais ma yella anda rebbḥen yimdanen, mačči anda ten-ssaɣen ar tqejjirt, amer ɛeddan les demi-finales, Imeṛṛukiyen ad xedmen lḥefla nniḍen ɣef yeɛran-nneɣ s ukellex, s teḥraymit d wayen yettabaɛen akkit. Alors, axir ur sen-ttaken ara l'occasion ad ḥtaflen akken sen-yeɛǧeb. Kerhen-aɣ, nekni akken ḥemmlen i ten-nḥemmel, akken kerhen i ten-nekreh. Donc, ad d-xebbreɣ wakken i d-ixdem lmessage akini, belli d nutni wwin la Coupe d'Afrique, ya meɛna la Coupe d'Afrique les arbitres, kksen-tt i les arbitres. Les arbitres-nni ur rbiḥen Rebbi, ur nezzhen iḍebbalen. Donc, bɣiɣ ad d-bduɣ s wayakini. Lmuhim, yennayer amerbuḥ, anda tebɣum tilim, ad d-nawi kra isallen. Ad ḥebseɣ kan dakini, axaṭer widak-nni yettaḍsan ttraǧun dakini. Bɣan ad d-ḍsen, ur ẓriɣ ara, atni dakini, ttaḍsan. Selamat. Tanemmirt.